Go umubiri bw'umwana omoke ukagire koba emitenyi etanu etatu konyoruta iburwa niganyara koba kagotoka asensemo esa location ya Nyaura ase chinsemo kya Kadetro esa location ya Nyaura esa location ya Kyamabundu asensemo ya Cathedral umugaso bw'itukuria rero korengana amono mugambi bw'chinsemo echo Nyaura John Nyakundi nigakonyara koba gakwera buna nigo bamanyigwa amona abananchi umubiri yunya koko gutuka ase eubi kunyara kobeke gutugutwa ase konde abanyanyimbo koru ase gitasini ky'abanyimbo kya Kisii Central abo igo bari badisi abanyako bawika asense yu nabo yokurusia umubiri yo chingaki obutuki bwanyako bogocha kari moriuka korengana amono mugambi omoke bwechinsemo Kyamabundu ne niganya ko bakakugikeria egekori kyo amoni chinguru chigo mono abo kuboria abana inchi banyako bagwesokya abo gokonya ya serikali gokora obutuki eriyo ndeko ligia na kumanya omonyene omwana yunga muntu ki anyako bagakumukirwa egetambukiro egetini nabwo nganyako bagakurwa egekuru egetindi gochia ase abamenyi bense meyu anne mono abaroki wabirwanya ko bagoswa ase chiskuru ase town ya Bosongo nabwo koborwa banyako bakoba maiso chinga kibare ase town yeyega Elieta Chief Nyakunde mugambi bwe location ya Nyaura mugasorero anyore reporting umwana naro tigira iga angene junction ya Cathedral kanisa umwana omoke konyutara iga kuiburu range miezi 8 iga abato ikira na basigari koru station ya Central umwana iba murusiri bamuirire tagate gotebanga uchunguzi ya chakire kumanyanga kero kende ngobe ko umwana ya iga omotigo ari korwa a warning utia sabanto bonds bamenyete area ye nga onde bwensi oroka na bwango iga kero kendo orenge musigo na endo musigo yoto ko borire ntomoturiti bune suspect entangani asege koreke ari gusaba abana inchi bonsi ngati gabatokonya sobo tukiogo anene mono gotororera nga ngubwango igorenge musigo no musigo itoroka inikoro kosaba bamenyi bonsi be location ya Nyaura bamanyenga bono igabuna abana be university bacha kero kende bikoro bunebi ebirabe birebinge eubi yaito sabantu baito bago dambu eubi bajerusio asobwango mono igarate banga nere gotumeka go dambu ebintu bindororo asa marita John Ndande mu assistant chief of Kyamabundu Nyaura location mochando yo otonyora litukulia lere kiagera 92 amanyi unga mwana na romoke mitinyi nane ya utugutetu ase egubiko beko gosaba kwana nkolibu na chief akwana abana abe university baligereribwe abana bali college town ya ikiagere bikole bibaka bibe binge twale gosaba bali bakurusi negubi yarusi kumapema te komenya mono yagera libagali atoka ibintu bune bibyakoreka gotwale gosaba tubwaterane asobolendi igasi yobolendi tali umugambi